Республикӑри ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене вырассине вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫӗрулми лартнӑ хуҫалӑхсем иккӗмӗш ҫӑкӑра пуҫтарса кӗртеҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ пухса кӗртесси, кӗрхисене акасси, выльӑх апачӗ хатӗрлесси те малалла пырать. Малтанхи кӑтартусем тӑрӑх, 957 пин тонна тырӑ ҫапнӑ. Вӑтам тухӑҫ пӗр гектартан 33 центнер тухнӑ. Улатӑрта тухӑҫ 41 центнертан та иртнӗ. Ҫӗрпӳре 38 центнерпа тан. Елчӗкре вара ку хисеп 35-пе танлашать. Красноармейски, Муркаш тата Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен гектар тухӑҫӗ хальлӗхе курӑмсӑр, 30 центнертан та кая. Палӑртса хӑвармаллах, регионта кӗрхи парнесем ярмӑрккӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем 50 суту-илӳ лапамӗнче тата хулари 22 тӗрлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Кӗрхи парнесенче пахча ҫимӗҫе йӳнӗ хакпа туянма пулать. Тӗслӗхрен, купӑста 25-40 тенкӗ тӑрать, сухан 30-40 тенкӗ, кишӗр 30-50, хӑяр 30-35, помидор 50-80 тенкӗ. Унта пахча ҫимӗҫ сутакансем вырӑна тара илнӗшӗн укҫа тӳлемеҫҫӗ. Ҫавна май тавар хакӗ те самай пӗчӗкрех. Ярмӑрккасенчен тивӗҫлӗ канурисемпе сывлӑх енчен хавшак ҫынсене валли тӳлевсӗр майпа таварсене киле ҫитерсе парас ӗҫе те йӗркеленӗ. Мария Шагарова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.